begitu, Ses? Anda ingin maju? Anda ingin berhasil? Ya, jangan menyerah. Tekun, giat, semangat. Oke, dah on nih. A few moments later. Perkenalkan, nama saya Jiran Manoro. Di sini saya akan merancang sistem klakson motor sport. Sistem motor klakson terdiri dari beberapa komponen, diantaranya ada maklar, string, kunci kontak, saklar klakson, dan klakson. Sebelum perangkaian kita harus memeriksa dulu komponennya menggunakan alkometer. Di sini kita menggunakan alkometer elektronik, digital elektronik. Cara menggunakannya tinggal puterin aja. Di sini kita akan melakukan pemeriksaan maklar. Yang positif, yang merah, yang negatif, yang hitam. Di sini baterai ada 1,241, berarti baterainya jelek. Langkah kedua kita akan memeriksa screen. Ininya putar ke OHM. Di sini harus ada kontinuitas atau ampermeternya bunyi. Ini tidak ada, berarti screennya jelek. Kita lanjut ke kunci kontak. Ini tombol kunci kontaknya bermasalah, berarti jelek, nggak bisa digunakan. Kita lanjut ke saklar starter atau switch switch klakson. Oh, ternyata ini juga nggak ada kontinuitas, ketika ditekan berarti jelek. Dan ini juga nggak ada klaksonnya, berarti nggak bisa dicek. Kita lanjut ke rangkaiannya. Ini ngecek nanti. Pertama kita masukkan ke positif baterai, lalu ke string, dari string kunci kontak, dari kunci kontak ini harusnya di sini karena rusak di sini. Dari kunci kontak ke switch klakson, dari switch klakson ke klakson, dari klakson ke negatif. Sekian rangkaian klakson, semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum.